Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Celia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan a Celia. Ti pagtayakan tin nakistoryaan ita kat may papan iti inaunang anak mi iti asawak. Imbes nga agnakam ta bumakbaketan saan met takarkaro kit di adumoldoldog. Sipud pa idi ison tinagbalin asakit ti ulo mi nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Dandani kan agpas ngay ani, nga maging gayta di pa'y nagpakpakita tinobyom. Nagsina kanin, papa. Anya, kaya't mo asawan, agpas ngay ka abalasan? Ay, kapilitan, papa. Ayun ay kan ani. Talaga asan kang agpampanonot? Ni papa mo. Ala, di mo nungtan ti anak ta, Fredo. At daditan, awanan ti maaramidan tayo. Iso nga awatan tayon ti gasat na. Dahil takot ngamin ti madikan kasilya. Imbes nga ungtam ti anak ta, saan man? Takon konsinsyem mat ti madi nga aramid na. Saan ko akon konsensyan ti anak ta? Ti kanyak laeng at daditan. Iso nga awan nga ruden maaramidan tayo. No saan ati mga klon iti kinapudno. Nga aganak abalasang ti anak ta. Naawatam, Fredo. Rabiin, nga maging gayta awan pa'y lang jay anak mo silya. Hinawagak itayan, pawid kanon. Saldino kanumanan aya tinapananda. Nagpabagyumot idi agsapa. Tapay kano. Adda kanumat inaplayan na at trabaho. Laikat na sayat mo ta. Iti kasta. Anday gatang na tigatas ken daya per ti anak na. Wan nga rod, sapay naglaing nga gatas ti apo ko ta. Imbes na makainan namot na tao nga agaw awir tadadakkel dan. Saan may tandaman betin apo anay sublat amaaw awir. Ay kat talaga akas ta. Anya ngay nga rod kat addaditan kunak manen, Fredo. Kayat mo asawan, agnaad kan ijay bagyo. Kapilitan, mama. Ijay mat nga rod ti ayan ti trabaho. Marigatan akmat ngamin, nominalam nga agawidak dito'y balay. Kan may sa, isupay ti pamasahe. Sa bagay mo't kit di anak ko. Ay kat igaad mo nga rod ti manggat Saan man ngaminan aday tabulakbol tar aramidam ijay. Wan ka di kay agdanag, tatalagamat nga igaad ko ti agtrabaho. Iso nga anusan nyo pa'y laang ko mga uawiran ti anak ko. Sa nabale, tamang ipaw itak adagos iti panggatas kan pang diaper na apaman nga agsweldoat. Awan parikot iti dayta anak ko. Awan ti rumbeng apagdanagam. Tada kami kin ni papam ti makaam mo ang mga awir iti anak mo. Ne, sa dino ti papa ng Fredo. Nakasukat ka mat. Agpabagyo kami ita. Asino ti kadwam. Nagiti kakadwak akagawad Anda atendaran mi a seminar. Ay, ita ka din day, chay. Word. Agawid ka mo laang ka di inton malam. Ay katuan Alangan ba? Awan mo't balay ko ijibagyo apagturugak no bilang. Awagam to ni Ani, tamapan ka ijay dagos na. Ay wanan niya. Awagak to man ngagpaiso itong sumangpet kami ijay. Wen, pambaram tumit laangan amapan alaan ti ipawit na kumaidikalman. Nag-close ka nung amin ti pagpawitan na. Iso asaan nan anay pawit ti allowance ti anak na. O sige. Awagak to nga rod ni Ani. Tadumagasak man ngagpaiso ijidagus na.
Nakasaritak ti landlady, ani. Andaman mo't kaya man kanindinam na ti dagus mo. Wen, Papa. Ay, masikuga. Anya, Masikuga, kunak, Papa. manan, mayunay ka na rin. Duhapay lang ti tawon ti anak mo, ngamita masikog ka manan. Sana bali ata ikasarnak mat ni Ricky, Papa. Kat kasanon ti trabaho, di mo ibaga nga gikat ka manan. Kapilitan Papa, tani masikugak matan. Agawid kami laangan kin ni Ricky ijay balay, ta ijay kami nga agnaed. Anya ngay mo't timakunam iti manugang ta, Fredo. Kasla nasimpet may, naanos may. Iso tayo makikita ka mga asikaso ka na gitiyobing. Dayta mo't nga rod tinadlaw ko. Saan laang adayta? Nagagat pa'y. Why, nadlaw ko matdayta sa iya. Sapay lang ko mga rod ta saan tong agbaliw ti kasta nga ugali na. Bareng Fredo. Nututuusan nagasat ti anak ta. Ta nakatumpong iti lalaki akas kin ni Ricky. Wala. Iso magbagam ni ani. Tama nga no ti kunana kat balasang pailaan. Ibagam, tay dyan nandang iti sana nasayat nga ugali na. Nang rona sa kinabulakbol na. Okay. O sige. Awagan kan nga rod apaman ang makasangputak ijay bagyo, Sandro. O sige, bye. Sino ti kinasarita mo ti cellphone mo, ani? Oh, Ricky, itay kakadipay din ha? Kasangsangpat ko lang. Sino day jay kunak? Ah, ay ikwa, barkada, agsarak kami inton madam. Kayat mo asawan? Rumwar ka manan? At dakat nga rod sarakak abarkada. Kanayon mo't lakit ni nakastatir aramidam. Imbes nga si kasum lagi ti ubing. Saan? Taday tamot bulakbul mo ti ununam. Addan asawam. Addan pamilyam. Saan ka nabalasang? Day ta kumamot ti imulam iti panunot mo. Pagrityaran ta ka di maninday to abanan, ha, Ricky? Kasanumot ngamin. Huston! Jakon kayat amang ganpay ti bagam. Basta rumarak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga agapatamanan, Ricky. Pasensya kayon, mama. Ngamdya kon maanusan tikas diya nga ugali ni ani. Umanay mat siguro ti dua atawan na panagan anus ko iti den nana. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ricky. Isina kon ti anak yo. Anya? Aglablabas mo't ngaminan. At adumot ng ti oras na ngagbulakbol ngam ti oras na kada kami a pamilyana. Di na pa yan maasikaso na giti ubing. Siyak akanayon ti mga asikaso kada kwada. Bayam ta kasaritak tuman manan ni Ani. Saanan, mama? Saan mo't kadya big deal kanyak na ita? Iso na lang tamo na mo't nga ada trabaho. Ti kayat ko lang kumakat at tinulong kami. Hanggang awan mo't. Kasla saan na kami matapagan ano ka na giti ubing. Ay, una yun ni Ani. Talagang awansan pagbalbaliwan na day at tao. Da kayo na mismo tinaggapuan na reta, mama. Oh, Ricky. Iso anasay saya at laangan ngagsina kami. At least, amokon at talagang nga awan katulungak. Napatagmat kanya kon ti inauna nga anak ni Ani. Iso nga awan parikot nga ore agyan iti poder ko. Siya kon ti makaamo amang paadal kadakwada nga gabsat, mama. Anyaman nga minin ayat ti parikot mo, babaita. Apay adi mo pa'y kayat ti agawid. Masursurunak nga rod ijay balay, friend. Iso nga agtambay taman pa'y. Jak pa'y kayat ti agawid. Nagapa kayo kadimanan kinilakay mo? Ay katanya
Yapay ngay, kapilitan nga aga pa kami Takanayon nakmat ngamin alakdan iti kayat kong aramidan. Saan lang aday ka? Naglaing pa'y nga agatap, iso ang masuruna. Ay sus, normal laang dayta iti agasawa. Talaga akasta. Di ka ngamin unay agparparabii Numalpas ti trabaho, agawid ka adagos, kasjay. Iti kasta, awan panggapwan na nga agatap ken ka. Ay nati ko namket di, talaga asiloso ni Ricky. Ti kayat na, ijayak laang balay ni. Amangan mat no ti kayat na, kat sikati mga sikaso kadakwada. Kastamatan kadagiti anak mo. Ti kayat ko asawan, tulungam ang mga sikaso kadagiti ubing. Ay sana mabalin Amo namat nga da trabaho. Amo mat kanya kon raya. Jak kayat ti malaplapdan. Noan niya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramida. Nasayat mo ta si Mangpet kanani. Juan, narabyanak ta permi ti pila ti bus nga agpalaon yun. Danda ni 2 oras ko nakapila. Holiday ngamin next week. Iso nga agaawid dagiti tao. Oh, apay dagita traveling bag. Akin kukwa ka dagita. Kukwak Anya nga tilinaon dagita at traveling bag. Badumi ka nagiti ubing. Ha? Nakasarita kon da mamaken papa. Nagpakada akmatan karakwada. Aguray ka man, Ricky. Jak maawatan ti bagbagam. Lawlawagam man. Agsinatan. Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo. Agsinatan, gaputadya kon maanusan ti kasta nga ugalin. Oh, diagsina. Tay talaang aya. Apay, ti kunam lapdan ka pumanaw. Saan? Aramidem ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Jakmat kat dininamnama alapdan nak. Ngamin, amuklatan akay kayat mo apumanawak. Iti kasta, nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Adakan ka, no anya ti kayat mo panunutan, Ricky. Nasaysaya atin nga agpayso ti kastoy, takanayon tamot laeng nga agapa. Wen, isatap no nawayakan, agsinatan ket pumanawakon. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Kas na ko nakitayan, nakasarita kon da mamaken papa. Jakmat ipaidam dagiti ubing, mabalindalat tati umay dito, inaawan klase da. Ket nawaya ka mo tamang sarungkar kadakwada ijibalay, nulakit di takayat mo. Oh, Ani! Long time no see Oh! Wan nga rod, Venus. Naimbaglangan ta nagsabat ta dito yung mall. Nabayagan nga agpayso tinaudi ang nagkinaan na. Wan nga rod, nakapinpintas ka itaa. Sigod mo't, saan ka di? Wan matkit di ang puwera angaw. Talaga napintas ka ita, friend. Sinyalis samat nga adamanan barbaro. Sika talaga, Venus. Amo ka, til-tiliwan nakmanan. Jayag paiso, friend. New love life? Siguro. Ay nawaw, sana all. Apay, talaga kading awan kayon ka ni Ricky? Ay nabayagan Insublikon kadagi tinaganak na. Anya? Kat, dagiti anak yung ay. Adakan ko na. Ngam minsan, umay damot ijay balay. At least, friends kayo lata, oray nagsina kayon. Ipagpagapumilangan kadagiti uping. Importante dagiti anak yo, friend. Umay kakit di, tamapanta agbirok iti pangananta, ta ijay tanga ituloy ti agistorya, friend. Ay day ta talaga ti urayat nga ibagang Venus. Anya, masikog manan ni Ani ko nam saya. Ay, Juan Fredo. Ayaw na yan. Asino ngay manan tiamat sikog na? Tsaka mo. Sandro ka no tinagan na. Ay na, nagalas ka tikastan nga ugali ti anak mo. Day tamot lagpaspasikugan tararamidan na. Ay, wan nga ron talunton ti anak na iti agdudu maalalaki. Sapay puro inauna. Ay, una yan na ya. Naimalalaan na nga tamot Awan mo't kasta iti pamilya may. Ha,
Imbes nga isuro na dagiti kakabsat na ta isukat nga rutina una. Saan mag? Ta isumat ti mangisang sangbay iti problema. Nanak-nakempay kit din dagiti dina. Ay, makapasuro na talaga. Ay, naimbag nga rod ta nasisingpet dagiti kakabsat na. Isulaang mat nga agpay so ti kasta. Awagam man, ibagam tagawid diti balay, agraman tinobyo na. Ibagam, takayat ko ida makasarita. Jak magustuhan ti style day ja Sandro Celia. Ha? Nahian niya ti kayat mo asawan, Fredo. Nakapres-pres ko. Kunamot lang baknang. Ay, wan nga rod kasla siga-siga mo. Wan nga raw. No jak la pampanunutan a masikog jay anak ta. Talaga pag sinaag ida. Ay nabay amon. Uray kas jay ti style na. No itong pal na ti anak ta. Di mayatan. Ay kat kapilitan Anya pa'y nga ti maaramidan ta kat masikugmatan niya ani. Agabrod kanumat ni Sandro. Ay kat nasayat Iti kasta. Andan to aramatan niya ani. Inton agana. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay, aga nakaksamatan. Anay ko, mama, papa, itaray na kiti ospital. Aga nakakun. La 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 la. Abay, napananmanan ni anay. Apay asikat imang pagpaturog ka ni Lucas. Dasapa anapan ijay ili. Asikasuan na kano dagiti subangpet nga istak ti ukay-ukay alakon na. Ay kahit nasayat mo't ano kasta. Kung naklakid din no napanmanan nagbulakbol di bagyaw. Bareng ano nagbalbaliwan di anak ta. Nabayag mo't ten asaan ang nagbulakbol. Impamay sana mo't tirinugyan na negosyo. Ay kahit paliiwam Amangan mo't norog-rugi lang na ita. Inton mauma agbulakbol tumanayin. Nangrona kat adda ija abroad ni Sandro. Ay naiyat at ayong apo. Sapay la kumatahos tumuten, tani. Bumakbakat meten. Urnusen nakit di kuman, tibiyag na. Ay na, mangibabain talaga dyan anak mo siya. Ay, Fredo. Kung naklakit din no nagbalbaliwan, ngam awan matlata. Adaman kanon lalaki akakoy-koyb na. Katidakas, pamilyado ti lalaki. Ay, Jack amon ti aramidak ijay anak ta, Fredo. Naibagak samot amin ang aklase ti pamagbaga. Ngam talaga nga awan ti dengdenggan na. Natangken at talaga ti ulo na. Awanay, na ito lang nansan tikas di nga ugali na. Yakon namnamain, ngagbalbaliw pa niya ani. Ay, Fredo. No sino pa iti inauna, iso pa iti sakit ti ulo. Ay, masuro na ka talaga. Puro parikot ti isang sangbay na. Saan lang arudan ang naggraduar, ta inununa na tinaggargarampingat. Ita, kastimanan, tinaramid na. Ala, hustunan, Fredo. Di mo unay ti agpungtot. Ang mga noan niya pa iti mapasamakan ka. Imbes nga si kasuwan na nagitanak na. Saan may? Tadamot gaya man sa balingas asikasuwan na. Ay na, mangibabain na talaga. Pilayag santap nagtalnan dito balay. Fredo! Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas.
Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu ni pagayam tayo nga Alexis manipud Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmat kadagiti silent listener dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko apat tiyek amang tad-adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak amabain, ngemkit di, si papang nakkelakpay amang ibaga amay saak kadagiti kamang timakon ko na nga LGBTQIA+. 1 Miss F, may saak abakla. Ubingak paylaeng nariknakon a babae ti riknak. Banag anang gurguraan ti amak kanyak. Ket no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Manang Irish, tulungan nakman amakisarita kadana ng kentatang. May papanitian niya, Alexis. Kaya't ko ti agtuloy nga agadan. Kaya't ko ti makaturpos iti kolehyo. Iso pangasim ka di tatulungan nak ang mga loko'y kadakwada. Tapno pagtuluyan dak nga agadan. Nang runa unay kinitatang. Ala, bayam takasaritak to idaading ko. Ang aguray ka. Anya kumaaya a kurso ti alaam. Kaya't ko ti mangala iti kinamaestro manang. Maestro ko na. Uwan manang. Apay, di mo kaya ti mangala iti nursing. Yak kayat ti nursing manang. Kayat ko ti mangisuro. Iso ang maestro nga rod ti alaa. Ti kayat ko, ti agbalin na profesor. Sa bagay, dakkel metkit di ati sweldo dagiti teachers ita. Nang runa no agmasteral ka sa kanto ag doctorate. Uwan manang, talaga akas ti plano. Ala, di ka madanagan. Kasaritak to ni Tatang Alexis. Kinasarita na kayo ka din Alexis, Tatang. Apay, anya ko matibagana. Kaya't nakano ti agtuloy nga agadal. Kaya't nakano ti mangala iti kinamaestro, Tatang. Nagkunakin kwa nang ituloy na pa'y agadal. Sanay! Tatang, apay no pagtuluyan yung ngamin nga agadal ni Alexis. Interesado matpiman jay tao. Nukunak saanin. Apay di ka makauawat ay Iris. Tatang, Basta saanin agtuloy nga agadal dyan, period. Ibagam kinitag tarakin laangan itidingwan na sa saya at pay. Kasanungay nanang, dandanin aglokat ti klase. Ti kayat ko asawan, dandanin ti enrollment. Pagtuluyan dakmat lang ka di nga agadal iti kolehyo. Saan mi paimat ang napagsaritaan kinitatang yuday taba, nag-anak ko. Sapay ko matauman nugot matlaang ni tatang nanang. Bayam, kasaritak to jay amayo, anak ko. Hoy, nukunak sumardengkan. Sumardengkan nga agadal. Sumardengkan! Anya? Ang tatang? Sebyo, Sana balay, ta nakagraduar ka mo iti high school. Tatang, kaya't ko ti agbali na maestro. Iso pangasyo ka di. Tapagadalin dak iti kolehyo. Ay, awan lang mo kon. Sigurado adi mong tumilang maiyulo ti agadal. Kaputa sigurado ang maibarbarkada kanto kadagiti padam ababakla. Tatang! ay na, di mo kumamot upayon ti anak ta, Sebyo. Pagadalan takit dimot akas kini Irish, tapno addan tumot maipagpanakil da. Ay, jaklakit di kaya't amasayang lang ti kwarta gastusan ta amang padal ken kuana. Nilatan Iris ti pagkadalin ta. Talaga gaya nga di dakipagpatag tatang. Ay, Alexis, anak, agsubli ka dito, Alexis! Oh, kita umban, Sebyo. Napaguram sanjay anak ta. Kabailan tamot ngamin ida apagadalan, nga uray aggiddan da iti kolehyo. Noan niya ti imbaga, iso ti matungpal. Di mo man ipilit ta kayat modalya.
Nukunak asaanan nga agadal. Saanay? Nawatam? Nukas na. Talaga adi yun pagtuluyan ni Alexis nga agadal, tatang. Saanay? Iswasi ka. Ipasnak mo ti agadal, wang. Wen, tatang. Duha pa yatawan ti palabsam. Agturpos kanto ni ti kursom. Wen, tatang. Ikarit nga ilagpas ko ti kursok a nursing. Rumbang na laang Iti kasta. Saan amasayang ti kwarta kas gastusam. Wen, tatang. Masurunak ti kabsat mo. Isungatap no agnakang. Pagsardeng aklangan nga gadan. Maalala ng agbakla-bakla. Magibabayin. Surungkon. Apay ngay akas jay nanang. Apay adi na kayat apagtuluyan ni tatang iti kolehyo. Apay ngay animanang iris lang ti mabaling agtuloy nga agadal. Ay, Alexis, anak. Isulahan ka di ti anak ni tatang, nanang. Ay, hindi ka kumaagsao iti kasta, anak ko. Apay ngay adi na kayat ni tatang. Gapo ka di tamay sa ka bakla. Pakabasulak ka di no kastoy tiriknak, nanang. Ay, bala. Bayam takasaritak tumanan jay amayo. Anya man ti pagsarsaritaan yung agina. Kaya't ti anak ta ti agtuloy nga agada, lakay. Naibaga akon ti pangideng ko. Ang tatang. Di ka nagsaupay, Alexis. Umay kakiday, tamapantagatangan dya ilaklako ni pare isko akaldeng kan baka na. Ah, an-anom ti kalding kan baka, lakay. Ay katarak na ni Alexis Iso ti aramidon na, tasaan ka nga rodan ngagtuloy nga gadal. Anya, Ay saan tatang? Agadal ti kayat ko? Saan ngagtarakan iti dingwen? Naata, Uran nga pa iti mapaspasamag. Nas ka na makaadalak tatang. unay kamutan sa ebyo. Apay, di ka maasyan aya ijay anak ta. aramidap ti kasjay, tapno makaamirais. Anya ti kayat mo asawan. Pagpasturag iti kalding ken baka, tapno may kat na ti kinabakla na. Ay nalakay, uray aramidem ti kasta. No talaga ababa itirik na ti anak ta. Awanen mabalinan tapay. Apay nga awan, adda! Sipyo, Ikak iti pagnakman na detang Alexis. ay unay kalakit din aya Sipyo. Di ka man agpanpanunot ako na laklakayan. Para agadan laeng ipaidam mo pa'y iti anak tamot. Ay, awanin ta do pa sa udalya. Kasda ko nakaw, sayang laing ti kwarta, no maibarkadan tumot laing kadagiti pada na ababakla. Apay nga min aya nga unaam ti pasamak, Sebyo. Aklunam ka din ti kasdi akinatao ti anak ta. Ay saan? No kayat na pagtuluyot nga agada. Ibagam, tagpakalalaki. Saan kat nga agbakla-bakla? Sayang laing ti puli. Sigamat gayam, Alexis. Kunaklakit din wasino ti ibagbaga nila kaya sa nga ilik. Wan anti, imayak ta nadamag kung agkasapulan kayo kano ti mga iwan kadagiti mo layo asabong. Umayak ko mag-apply kas hardinero yo. Anya ti kunam?Ag-apply ka akas hardinero, Alexis? Wan anti, uray all around houseboy pa'y ano iso ti kasapulan yo. Kat no adamat mabalin nyo iti biyag. Saanin amasapul nga agtrabaho ka. Ay, kwa anti, kayat ko nga minti madan iti bukod ko a kwarta. Ha? Kayat ko nga minti makaadan anti. Iso amas hapon nga ag self-supporting nga agtrabaho ak. Kabayatan ti panagadal ko. Anya? Apay. Saan da kaaya pagadalan da tatang kananang mo? Saan nga ron anti? Sayang lang kano ti kwarta gastusit nga gadal. Gaputa sigurado kano ama ibarkada ak tumet laing kadagiti pada kababakla. Ay una yan. Nagrabaw matanday ta arason. Wan nga ron anti. Iso apa nga asyo ka di. Tatulungan da.
Talaga nga nga kayat ko ti agadal. Alala, makita mata talaga nga interesado ka nga agadal. Iso asya kung ti makaam mo iti panagadal mo. Agpaiso, auntie. Wen, kunak lang nga rudan. Ay na, agyaman ako na Auntie Yolanda. Awan anyaman na barok. Basta, ano usam ti agyan dito'y balay. Tas ikan ti agbali na caretaker, kabayatan ti kaadami ka ni uncle mo ija abroad. Un, auntie, naman yung agagagutak. Kat bigbigak to na yung bag-anakam ti panang tulong yung kanyak. Apay, di ka makonsensya, Sebio. Tapay kumamay nga makonsensya dalya. Kita man anak mo. Gapo iti ayat na ang makaadal. Simrek akas hardinero da Madam Yolanda. Ha? Ni ka di Yolanda pensyonada nga dalya bro dagit anak na tinaktakamatan dalya. Wan, Talagang awan manaknakam di anak mo. Mangibabait. Anyan tulangan nga iti kunan da Madam Yolanda nga agasawa. Agraman dagit itatawa makakit-kita kin kwa na. sika ti mangibabain, Sebio. Laklakayan kan ngem di kag pampanunot. Naata. Kabailamot ko mga min apagadalan ni Alexis. Ngem no apay mat adi mo kayat apagadalan. Managim bubukod ka. Tabagim laeng ti pampanunutam. Di mo pa'y mat mapanunot tirik na di anak ta masakitan. Gapoy ti kastangar aramidam. Ay subardeng kandalya. Pagrekyaran ta kadimanan da iti abanag. Talaga pagrebengam day takas ng anak. Pagrebengam ti mangipaay iti pagsayaatan dagiti anak mo para iti napintas ang masakbayan da. Saan ket akasta adi mo kit din kayat apagadalan gapulaeng iti kinabaklana. Anya a klase ti panunot day ta, Sebio. Tumalnakan ko nang lay. Ha? Awan serserbin nga ma. Ha? Sapay kumatawan to ti pagbabawyam iti daytoy nga inaramid mo. Sapay kuma, Sebio. Best, di mat na ko nam nga agbirbirok ka iti mabalin apaki sideline ham? Launay abiyes. Apay, ada ka di amom? Agsapsapol ti ikit ko iti dua akatulong na iti parlor na ija ili. Kayat mo tamapanta. Ay katuan abes, kayat ko launay. Trabaho daytan, iso agaw. O sige, dagasan kan tungarudan inton bigat ija balayo. Tamapanta iti parlor ti ikit ko. Wen bes, nasken ngamin ang makaurnungag ita. Iti kasta, adan tumanen aramata kinton umay nga enrollment. Ay na, agpada ta best. Agurnungak matan, ta ituloy ko ti agadal inton umay a panagsasarap. Hello, Barok. Naawat mo ka din ti impaw iti anak ko asweldom itabulan. Unanti, kat agyaman na kunay. Sobra-sobra pa'y atimpaw itiyo. Awan anyaman na, Barok. Imbagla nga inayon mo iti allowance mo. Kan di ka nga minunay aggas-gastos no saan mat nga importante. Iti kasta, makaanay agastusem aging kang agsweldo ka manan. Unanti, katyak tumaumang agyaman kada kayo. Nakasaysaya at kayo kanyak. Awan anyaman na, Barok. Siga nga mintay tao arumbang a matulungan. Gapo iti determinasyon mo amang gunod kadagiti arapaap mo. Yak amo, no kasano akto makasubalit kada kayo, anti. Ay na, di mon panunutan da ita, Alexis. Dikit di pa nagbaligim ti panunutam. Ay wan, kumusta mat nga iti balay? Kumusta dagiti sabong ko? Okay lang mat, anti. No dagiti mat sabong iyo, di kay madanagan, taalagang alaga ak kadagidjay. Kanayon dama sibugan, kan madalusan. Nasayat mat nga rod no kasta, Barok. Mala, baliwan tan tumanan ti agsaritawan. Umawag ak tumanan. Sige, anti, kat agyaman akmanan. Sige, Barok. Agan-anad ka dita.
Bye! Awanan kay tibain! Pakawanan na ko. Kay tibain! Salpag! Ninamnama mo lagi day, makagradwar ka. Yung anyan, ta inununang magaya mantigatil mo. Nagpasikog ka, di ka pa'y nakaturpos, iti pa nag-asal mo. Pakawanan na ko mo. Sorry. Ayan tilalaki na nakasigukin ka. Ayabam dito tagsarita kami. Masapol nga agkasar kayo sakbay ipas ngay mo tininawag. Di nak mabalin nga ikasar. Tatamat gayam asawa na tatang. Anya! Tatang. Hampang ka babae. Ha! Uy, Gusto na itan, Silvio. Uray ka sa lupay ti panangkabil mo itakan ko ana. Nalpasan tinalpas. Aglunam lantan amasikugan ti anak ta. Nang namnamak manilangan, gagraduar ka, ng gayam. Awanan kay tibain. Awanan kay Silvio! Silvio! Apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Marigat. Silvio! Silvio! Tatang! Tatang! Pakawanan na ko matatang. Basol ko ti amin. Basol ko ti kastayan na pasama ka na kayo. Silaw ulay, kapasal mo, pagbayinak. Sa anak ka nagbali na ano siya at nga amakang kuwana. Nga pokeng ka. Sa anak nagbalin apat. Tas iti panangipatag ko na kayong gagkamit siya. Tinura ka kamsat mo. Kapag tigas kay ang kinatao na balang pagbabayak ita. Amo ka masakit matinakam na kanya, tatang. Iso nga oray siya, katagkidawak matitipang makawan kan kuana. Awan ba't ngamin ti makita ka madingar aramitan ni Alexis, lakay. Agam jak amo, no apayakas taunay ti panangguram kan kuana. Dalamin. Ano tuyan ti katangan talang bigutaw bakit isapay kuma sa mapakawan nak ti anak ta. The College of Education, Arts and Sciences. Pagkawalan ko ba, Alexis, anak ko? Panaglag nagdakol, sinagbasulak ka. Lipatan tayong tinapalabas, tatang. Di kay madanagan. Sa anak-anak imulay ti sakit tinakam kada kayo. Pagkawalan ko lang
ko siya payamisan mo nga ma'am tinagtagibasiking ka imbis asak kumate mangisakit king ka Tatang, pagkawan ng anak ko kasama ka man lang apulusan tigundaway ngagadal pagkawan ng ko tinagibas ko ikabay lamang gulaan galagin ni ambisyon mo itibiyag Oray siya, ading ko. Pakawanan nakman. Gapo kanya. Di na kan pinagtuloy ni tatang nga agadal. Kati pa nagpas ngay ko abanasang tinagbalin adusa. kas na ko nakitayan, lipatan tayong tinapalabas. Amin tayo kat agbidot. Nga madamat latagon daway tayo nga agbalbaliw. Agbalin ko mga ruday to'y nga adal kada tayo. Tatang, manang Irish. Nakasaysaya at ka talaga, ading ko. Alexis Electo Malaksid kini Auntie Yolanda ang tultulong kanyak iti panagadal ko. Isagot ko mat kada kayo ti baligig. Di kay madanagan, ta ipaagas kayo. Ipaterapi kayo. Katsangsang kamay sa tayo kuma ako mararag. Dawatan tayo ti panarabay ti apo. Tapno agimbag kayo, tatang. Ita, Miss F, si papan nakkelak amang ibaga amay sa akon, kadag iti mabig-big-big iti may sa apagadalan dito'y Bagyo. Gapo kadag iti adung achievements ko. Madamamot nga ipapaagas mi ni tatang, gapo iti pan nakaatake na. Pagyamanak unay ti Diyos, gapo tauray no kastoy ti kinataok, inpalubos na latta ti panagbaligig. Ket ado ti matultulungak nga estudyante, kabayatan ti panagadalda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Alexis. Ken ka pagayam, Alexis. Napintas to'y pakasaritan ti biyag mo pagayam ko. Mangipakita nga awan ti anyaman alapad no talaga akayat tayo agunodan ti ambisyon wenno arapaap tayo iti biyag. Panagkunak kat saan mo mat siguro apakabasulan ti kasta akinataom wenno kaririknam. Tinapatag awan ti kuskospil mo ataw. Kat sapay kuma taag serbi nga adal ken inspirasyon ti pakasaritaam kadagiti makangeg. Kat kablaawan ka gapo iti panagbaligim pagayam ko. Alakastan pagayam, Alexis, kat pagyamanak unay ting kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag.
Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Carl, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdengag iti drama. Ngam iti naminsan a panagawid ko iti balay mi, daytoy a drama ti pagaayat da adengdengan. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibing laytoy padas ko. Padas may papankan ayat. Ayat agistay ng guraan ken nanguyuyawan dagiti tao ken ti mismo a pamilyak kanyak. Nuapay a naibagak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti amin. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Hi, Adele. Good morning. Hello, Carl. Good morning to. Naimbang man ta nasapa ka ita. Wen, nakababay mat ngamin pagurayag ti prinsesa ti biyag ko. Anya? Sika talaga, Carl. Di mo unay ti mang pasablog kanyakwan. Amangan ngamin numamati ak. Mamati ka ngamin tapno may salakan ka. Malawanan. Talaga asika. Ingaraw mo mantikin na pilusupom. Pwera nga, Adele. Kumusta nga ti bagbagakin ka? Nga, anya, Carl? Ti daton ko kin ka ay ayatin ka unay. Bay anak kumamat amang panak na kitidayta. Carl, ubing ka pa'y. Pangaasim, tadi mo ko man ipilit. Okay ako niti kastoy a sitwasyon ta. Okay ako niti panang tultulong mo kanyak nga gi-deliver ka dagiti lako. Saan nga umdas dayta kanya? Ha? Adele, Batang ti imak, Carl. Pangaasim, amangan mo da makakita ka data. Katanya pa'y ti panunutan da. Sorry. Diyak lang amin malapdan tirik na. Sorry, Adele. Alaam kit din dagiti i-deliver mo. Tadikat matagtakan nga agur-uray dagiti customer ta. Carl? Well, siya nga ron. Ne, apay nga da ka dito eh. Kat no nalpas matan ti oras ti pa nag-deliver mo. Well, nalpasan. Ngam, di nakpay inaklon. Iso nga dak manan dito eh. Anya? Adele, napudno akin ka. Napudno ti panagayat ko. Saan ka mga brabak lang. Patyan na kumamat. Pangasim. Carl, inaunaak iti sangapulo atawan ngam iti sika. Adayo abakbaketak. Ken maysa, addan anak ko. Uyawen da kan tulaeng dagiti tattao no ipilit mo ti kayat mo. Awan bibiyang ko, uray uyawan da. Tinapatid. Makadenak ti tao nga ipatpatid ko. Awan bibiyang da kanyak, ta saan mat nga isuda ti mangpakpakan kanyak. Carl, Siyak ti agay ayat, saan nga isuda. Amok nga damatrik nam kanyak. Di mo kuman paglibakan dayta. ha? Narik na akong dayta, di damo tapay lang tinagkita. Awan mat siguro may bagang kanyak. Nagagitak man. Agadalag, kabayatan ti panagtrabahok. Iti kasta, makaturposak, kat adan tumot maipagpanakkel ko. Carl, Nuaklunan nak. Ikarit nga aramida kami nakabaalak amang paragsakin ka. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Ayatan, kan ipatid kayo adwa iti nalablabas pay nga iti panangipatid ko iti bagik. Day tati imulam iti panunot mo, Adeline. Hi, Abigail. Hello, Tito Carl. good news, iha. Malipod ita, dito yan nga agnaad ni Tito Carl mo. Agpay sumami. Wan, anak ko. Day takit no okay lang kan ka. Siyempre, mami. Okay na okay. At danton kay ayam ko. No agawid ak nga agapuy di pagadalan. Oh, agyaman ak, Abigail. Welcome home, Tito Carl. And welcome mumut ani Tito, mami. Tarasam. Okay. Welcome home, Carl. Yay!
No kasta, inaklon mo ni Carl, Adel? Wan, inyawid ko pa yan ijay dagos ko ah. Ay wow, bongga. Agad-agad, friend? Siyempre ah, narigatan. Ang mga no ibawin na pa iti sa bali ti panagayat na. Sayang mat. Ha? Talaga ngay nalistuan mo, friend. Ay, kituan ah. Diyan ko nagpakipot. Man-manon ti kasjay alalakyan niya. Pudno nga ubing pay. Ngam matchoy nagpampanunot. Saan matkit di unay amadlaw nga ubing ni Carl, friend? Kasla, agkataw-tawanan kayo laang. Agpayso? One friend, promise. Jakon kayat ti ma-stress. Ti kayat ko ita, kat hayahay. Iti kasta, sana ka bumakitadagos. Katrumbang na lang namin, friend. Wan, iso asikan ti makamu dito'y pwestuan. Italagkon kan ka ti amin, friend. Ayunay kan nadilin, bakbaketan kan, ngamday takit din agkarkarampang ti kukwam. Anya ti kayat yu asawan, mama. Nakitak dagiti post mo iti Facebook. Ha? Apay, di ka pa'y lang nadidigray tinaramid dayjay nga abelken ka. Inanakan na kalaeng, kalpasan na, pinanawan na kan. Nalipatan na ti obligasyon na. Iba kumamat, no saan kayo nagkalay sa adagos? Mama, sa bali ni Carl. Pang-asiyo, tadiyo kumamat ipada ka ni Abel. Adeline, ubing pay ni Carl. Sigurado ang makasarak to na ita iti kataunan na. Sinaan na kantulakit di inton maalan ang tikay kayat na. Mama, agpanunot ka kumaan na impag, Adel. Bakbaketan kan. Di ka kuman nagpaloko pay. Di ka kuman agpaituray. Itiriknam. Sikan tumatlaang manon ti agbalin anak kakaasin bilang laeng. ay ayatek ni Carl, mama. Kas makita yumat. Naragsak ni Abigail. Manipod nagdan na kamin ka ni Carl. Ha! Ayat dita. Minamaag nga ayat day tadel. Mama, Sige, alaala. Kitaan tayo ano agbayag day taa. Carl ken ka. Kitaan tayo laeng, Adeline. imbag man, napanunot mo pa itinagawid dito'y balay. Sika, Carl. Wen, mama. Hindagas ko lang ng iti grocery. Apara ka na kayo. Rumarak mo't lang adagos. Adupay nga minti i-deliver ko. Grocery, anagga po iti sugar, mami. Kasta ka di. Unay kayo matin, mama. Saan kumamatakas na ti panagsasauyo ka ni Adel? Nakasaysaya at tao ka na kayo. Kamkastakit din ti ibagbagayo. Adaya madi nga imbaga, Carl. Sugar, mamim, kunakla ang mat. Oh, pudno mat saan ka di? Agasam man ti sangapulo atawan nga inununaan na kan ka. Kasla kayon agkabsat no agkuykuyog kayo. Nawanan ni bagayo. Mapanakon. Carl, agsubli ka ditoy. Carl! Agawid ang tuwinton maawat yun ni Adel para kanyak, mama. Ay, anyan. Talaga nagtangkan ti ulo ti anak ko. Agam, kita agman no agbayag da iti dayjay nga Adel. Kita agman. Ay, lukas ta. Agdendin na nga rudan ti anak ta. Kanda dya Carl. Ay, anya pa'y ngay. Una. Ay, ulay ay. Talaga man naging bubukod jay anak mo. Tilag manin pagragsakan at ipinampanunod na. Huwag nga rudwa dito. Intunlok hunda, agawid tumanan dito balaya kundi sangit. Iba tinan tumanan ti anak na kanata. Gat natamanan ti kakaasi ang mga awir ka ni Abigail. Okay lang ko nga, no saan nga ubing dayjay a Carl. Rayta nga road ti may sa aparikot. Kasanaon no makabirok tao iti katawunan na. Di panawan ng tumot lang ti anak ka.
Day tamot timbagakin ko na. Agam ko na naiduma ka no ni Carl kadagiti daduma alalaki. Ubing ka no, angam nanakam. Amuna ka no atong palan dagiti Karina. Nasirin matikunak jay anak ta. Naggraduar pa nga ron iti upat atawan na kurso na. Ang apay nga ta, ano may papaniti ayat kat agbalbalin na maag. Anya nga iti masakbayan da nga gina iti dadya akal. Malaksid nga ubeng, agad adal pa ilaag. Di kat isupas ti may sa paggasgastusan naan. Asino nga iti mangbiyag ka na kwada kat awan mo trabaho dadya akal. Ay kat asino kumapay ngay, Juanito. Automatic ati anak ta. Bakit? Umay kay mga anan. Naisagana kong tipamigatan tayo. Wala kay, mabit lang. Sagsagay sayat lang, bit niya Abigail. Partakan nyo ta saan bumao ti ginao kapag sasangwan tayo. Wan, umayan. Morning, Tito Carl. Good morning to. Umay ka, Abigail. Agtugaw ka, taigawan ka iti kanam. Dito eh. Thank you, Tito. Si Kangay, bakit? Agtugaw ka matin dito eh. Intimplahan ka ni ti kape. Thank you, Lakay. Ala, agawaan niyo ti mangan. Itulod tapay nga umunan ni Abi. Kalpasan na, itulod ka mat iji pwesto. Sakto mat sumrak iji pagadalan. Inton malaman nagiti i-deliver ko. Sige, Lakay. Lakay, saan ka kadi mabambanog? Itinal daw arutin mo? Siyempre, mabambanogak mat Nga mapukaw amin dagiti abambanog ko nung makikita kayo ka ni Abigail. Da kayo ti inspirasyon ko, bakit? Da kayo ti mangmang iti pigsa kanyak iti inal daw apanagbiag ko. Agyaman nak, Carl. Agyaman nak, gapo iti kinagagat. Kan kinaanos mo kada kami nga agina. Awanan yaman na, Adel. Pakaragsakak ti aramidag ka na kayo. Iso nga awan nga ron ti mga pagyamanam. Aramidag amin na gito'y gapo ti ipatpatag kayo ka ni Abigail. Ayun, gayam. Kumusta kayo gayaman ka ni mamam? Okay kayo ka din? Aging gaasaan da ka amaawat. Saan kami itong agbalin nga okay ka ni mama? Carl. Da kayo ngay mat kada papakin mamam. Okay kayo ka din? Ay. Kas iti inam. Diyak pa'y matla ang makumbinsi da mamakin papa. Adalat taungat kan panagdwa-dwada iti kaong ganda. May papankan ka. Bay ampay lang ida. Maawatak matkat di Tanos siyak ti adda iti sitwasyon da. Aramidak matikas jay. Kas panangisakit kan ka. Siyempre, dadakkel mo dagi jay. Isa protektaran da ka lang. Ay, pasensya ka lakuman, Carl. Sana bali, kasaritak tumananda papakan mama. Saanan? Bakit? Bay ampay lang kulakmat. Patya ka maawatan tan tumot lang. Saan pa'y nga ita? Ngam amok adumtang tumot lang na ita aguntaway. Hello, Carl. Ayan mon. Adak pa'y lang diti pagadalan Saan pa yan ang dismiss? Bakit? Apay ka di? Kuang amin. Nangato ti gurigor ni Abigail. Diyak ang muti aramidag. Sikat isang kadamag na. Iso nga inawagan ka. Anya? Madanaganak. Ada ngamin pantal-pantal iti ima ken lupo na. Itaray kon salangan iti ospital. Sumarunukan to'y giant. Apaman na malpas ti klasem. Sige, Adel. Diyan kung sumrak iti sumaruno ang subject ko. Umuna kayo dito ospital. Urayan da ko ni Jai. Sige, Carl. Katagyaman, nak. Kumusta ni Abigail? Bakit? Kasi ti Diyos. Naispalan iti pagkad. Nadinggi ka no ko na ti doktor. Kaasimat. Imbaglangan nakita madagos dagiti ko nam apantal-pantal na. Tano saan? Amangan na dandagos na napasamakin ko Ay, awan nga rod lakay.
Kumusta ang kasasaan ni Abigail, Adeline? Kumusta ti kasasaad ti ako kumi? Okay ka din ni Abigail? Da kayo matgayam, Papa, Mama. Kasi ti Diyos, okay matan ni Abigail. Naimbag nga orasyo, ma'am. Sir? Kay, sa dinungay, tayan na ita. Madama ang maururay ti pan naka-transfer na iti ward, Papa. Ay, saan nga iti ward? Las ka na mataming iti gusto ti apukaw. Iti private room ti rumbang nga pagyanan na. Ayan na iti doktor, kasyak ti makisarita ka na kwa na. Ang, Papa, Di kagtanag, kasyak ti makamoy ti magastos. Umay ka, Amelia, kasarita ta ti doktor. Wan ito. Carl, apay di ka matan matagtagari. Ha? Ay, kwa, bakit? Pasensya ka lakuman. No saan da ka pinanpansin dagiti dadakkel ko. Ha? Okay lang. Kas nakon. Maawa ta kida. Ala, umay kakit di, tama pantakitan ni Abigail. Amang ano birbirugan da tamatan. Oh, apay akas ta tilangam lakay. Kasla aburido ka mat. Ha? Kwa? Awan na di, bakit? Okay aklaan. Asino nga minti ka text mo ay ha. Ibagam Ada ka di parikot. Nag-text ni RJ. Masakit ka na ni Mama. Anya? Oh, anya nga iti planom. Tinasayaat. Agrobot ka. Mapanta iti balayo itamat laang. Alan, di kan agkad-kad. Dumagas tamat na ni palengke. Tagumatang ta iti masidakan grocery nga isang petay iti balayo. Nagunagmatan di uyak yung Mama. Apay nga, tayo lang nga baga. Masakit kayo magkayam. Inururay ko ti panagawid mo, anak ko. Hanggang di ka matan mauray ang agawid. Manipod iti pimbanaw ka. Pasensya kayo, Mama. Sorry, no nagbalina ka na sukir. Awan basol mo, anak ko. Sakit di ati rumbang adumawat iti pambakawan. Ngamin, naipainam ko ti pagragsakang banag anang guraam kanyak. Carl, apay no itaray talaangan ni Mama iti ospital. Makapadanag mo ti kasta ka sa saad na. Adel? Imbag lakit din. Tasimurot ka matan agawid, Adel. Tanusaan. Amang anusan ta na makapagsarita. Kat sa anak matan ang makapagkidaw iti pambakawan mo. Mama, anya ka din na kita nga ibagbagayo. Mama, ipanda kayo laangan iti ospital. Iti kasta, agasan da kayo dagiti doktor. Ay, nasaanan, anak ko. Mariknak, asa anak matlaangan nga agbayag. Pakawanan dak ko, ma, anak ko. Pakawanan dak. Gaputan nagbalinak alapad iti ayan ayat yo. Sapay ko mata mapakawandak. Awan rumbang apagdanagan nyo, Mama. No siyak, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kada kayo. Amin napatag ka ni Carl. Napatagmatan kanyak. Sorry, Mama. Sorry, no jak nakawawid. Pasensya kayo, no inununak ti pride ko. Awan basol mo, anak ko. Katagyaman ak. Gaputa uray no kaskasan o. Kat imay daklat ta sinarungkaran. Uray iti mautin agon taway. Mama? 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 Agring kay ka, Ma. Mama? Saan? Saan?
Pasensyakan kadagiti saan na nasaya at ng pakpakita kan imbagbagami iti kalabas. May papankin ka, Carl. Pudno ti ibagbaga ti amayo, Carl. Iho, itata na panagnakan min ti kinapudnom iti anak mi. Awatan dakan, kas manugang mi. Agyamanak, papa, mama. Italikod ken ka ti may saanugan. Sikan ti mangimaneho iti dayjay. Total, jakmeten us-usaren. Usaren mamapan iti pagadalan ken mangideliver kadang iti lakuyo kan ni Adel. Thank you, Papa. Agyaman aklaunay. Kamaudyanan na. Dimteng matlaangan ti urayan mi agundaway. Ti panangawat yo kan ni Carl kas manugang yo. Ket urno sumeten dagiti papeles mo idi kasta marugyanan ti annulment yo ken ni Abel. Ket makapaggalay sa kayo meten ken ni Carl. Ita, Miss F, napintasan tilangan-langan mi kadagiti dadakkel ni Adel. Kamaudyanan na, naawat dakmatlaangan nga agbalin aparte ti pamilyada. Dandani meten malpas ti panangipagna ni Adel iti annulment da iti ama ni Abigail. Banag apakaragsakak unay, iti kasta ket maikallay sakmatlaangan ni Adel ket agbalinan aligal ti panagdan nami. Uray inauna daytoy iti 10 atawan nga mitisyak, inayat ko daytoy iti napudno, ket nakasagana ak nga agserbiken ko na kas asawa ken ama ti anak na aging gattong palbiag ko. Daytoy mantipadas ko at yak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Carl. Ken ka pagayam, Carl. Nulakit di tapudno nga agin inayat kayo, ken talaga anapintas ti intensyon mo. Go! Why not? Kunada nga rodan, age doesn't matter as long as the love is real. Life is too short. Bayam dagita atat tao nga awan maaramidan da iti biagda, no di ti makibiyang iti biag ti pada da a tao. Biag mo dayta pagayam ko. Biag yu adwa. Isong adda nga rod amin kada kayo ti desisyon. Angam kanayon mulat ta kumanga imula iti panunot mo at ipan nakiasawa ket saan a basta-basta. Namnamaem nga adalat ta dumtang aparikot iti nagbaetan yo adwa. Nasayaat met ta inaklon da kametlaeng dagiti naganak ni Adel. Ket nakapagkit daw kayo pay met nga agpadpada iti inam iti pamakawan sakbay nga insubli na ti bukod na abiyag. Alakastan pagayam, Carl, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.